Karbi film artist from Angtong Music Society lapen Nagaland Film Association atum Langso Kangthu along kepangthirpon. Dikreng Langso, Surjo Bahadur ahem me chodet. Sildhampur Jeng Ronghang arong habit ingnar puthot kepasiksak ponthu. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton ber arju pon-ik sinang. Arkoi niphai nerkep arni Langso Kangthu, Siloni along Karbi film artist from Angtong Music Society lapen Nagaland Film Association chelangpet pen Langso Kangthu along kepangthir asai keklem pon. Laso kepangthir asai keklemdet pen Karbi Riso Ejang atum pen kekan chepaklang ponsi ning arong chipi pon. Karbi film ta kaprek alam pen kelar ponji aphan ta bor-i ponpo lapen khei kaprek alam arjan ta Karbi alam pen kelarji aphansi bor-i ponpo. Lason pulote Karbi alam arjan ta keklang aphai ongmuchotpo puta cheparjan bangphu Katharson Ingti pen ningje pon. Kardom, pini ladak nelitum picnic cum cleanliness drive, dak Langso Kangthu Siloni along nelitum jointly pensi kedeng pon, labangso along ke Karbi Artist Forum, lapen Angtong Music Society, lapen Nagaland Film Association, alanglitum pen kethom asong pensi ladak cleanliness drive ladak Langso Kangthu along nelitum doponlo. Lasi labangso main objective mate akemang ke lasonlo je ilitum picnic along pulote prai ladak adhok atum ke vangpo lahai keter hormu sitame chotangdet pulote vartha varphu kepater tekang lasonsi ke-ong, lasi hu laso a-concept abang nelitum kelarji aphan je picnic kecho pen la along kepater tekang chot kali, je ilitum mena mena ladak adim along pangthir tekang pame nangji hu laso concept pen ta isi lo. Lapen isi la Nagaland Film Association pen alanglitum ta bang 37 ne do ladak pini nangchetongdun. Lasi alanglitum pen ladak chetongdun pen aning arongpiklo. Lapen hu latum pen akemang abang lasonlo je ilitum regional film mate local film lapen through la Nagaland pen ladak Karbi itum artist forum lahai pen cherap cheto pen je itum la koson pensi langsose aphrang kepon thekji ma lapen culture sitame labangso exchange alangtum culture base aputhak a-film je Karbi mate Naga atum apindeng ba lahai ilitum a-culture ajutang sitame lapen artist angbong, actor angbong sitame ilitum check change aroi. Je alangtum Nagaland a-film along ba Nagamese a-film along sitame je Karbi actor actress nana kenang do pulote haladak sitame ilitum encourage pidunpo ba alangtum pen sitame ladak ilitum Karbi lamarjan kasonse along sitame je ladak alangtum artist pen sitame labangso kenepo lapen ako lason thakthaksi je non alam language aputhak je Karbi a-film sitame dak Nagaland along sitame ilitum paklang dam un lason je alangtum a-language pen ba Nagamese pen dap thupo je Nagaland along sitame isi a-market labangso avarsai along ponpo. Ba alangtum a-cinema sitame dak Karbi alam pen dubbing thupo, ladak itum Karbi anglong along sitame alangtum a-film sitame paklang ponpo. Lason thakthaksi la North East angkang ba ilitum langsose promote ponsi ponpo lapen ako national level ba international level sitame labangso itum langsose showcase ponji aphan ilitum laso akemang pensi pini ladak jointly pen labangso program abang padopon iklo. Arkoi niphai nerkep arni Taralangso adunghet kedo Dikreng Langso along kedo idon Surjo Bahadur ahem anerlo porphai 2 apor malom menmen me chodet. Labangso me kecho along kanohokdun auto ihum lapen third sem high secondary document tangka laptop pen danglok kaprek kaprek hormu hortar ador keso nanghokdunlo pusi kesung kephovek abangphutum nangpachinidun. Lapen fire brigade atum birta long pen hem me kecho adim along paledun pen methang asai chiklempon. Birta kelongdun ahut anke areng ahu keso abang avelang. Tongsekot pen KAAC Town Planning Board Chairman Mohon Sing Tisso birta long pen kesung kephovek ahem humri damsi amethang akhi pen kerap pajir tekang. Manja pen Bidya Sing Timung, Karbi Longri Abirta. अरे, फेर बगैर गाड़ी इधर नहीं आने से ना, पूरा रात भर रुकना पड़ेगा इधर। এইটো জলদি খতম নহ'ব এইটো। নহ'ব, নহ'ব, নহ'ব। এইটো ভালকে ভিজাব লাগিব। এইবিলাক জুই এতিয়াও আছে। আছে। না, অথনি নাহা হ'লে না আৰু বহিব লাগিব। না, আমিতো নোৱাৰিব। Sildhampur ahavar along habit ingnar pen penang an arni pen chitikheng pon nonpu anta jok un-elang. Lasonsi Arkoi niphai 7 arni ajo the-ang prinpre le apor hini sose puthot habit ingnar Sildhampur ahavar along kathekeng ponthu. Dokmoka Range Forest Officer Western Range keparlo pon Sildhampur ahavar Jeng Ronghang arong amekar Hemai Phangcho ahem asok apuru habit ingnar tongphaksi kedo-an asok ta chopilaplo. Lapen Hemai Phangcho asomar kedo adim sita habit ingnar phalangno kangdak. Anparta Hemai Phangcho ahem kachopangreng pon hanve joni apran karmut kangdet pusi kephovek ahem atum pen pachini pon. Lapen kephovek abangphu atum KAAC non kacharibom asorkar lapen Dokmoka Forest Range atum aphan labangso akesung pen nangpajok pon nangji pusi pachini pon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Pini birta aphan si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.